Já, út frá þeirri staðreynd að allar gerðir mannanna mótast með einum öðrum hætti af þeim gildum sem að viðkomandi leggur áherslu á að þá teljum við nauðsynlegt að hefja umræðina á því að ræða hvaða gildi eru það sem eiga ráða för í íslensku samfélagi. Vegna þess að það út af fyrir sig síðan mótar mjög mikið hvernig við teljum að rétt sé að standa að uppbyggingu einstakra þátta samfélagsins.